Maduging tinampo, nagkalat na basura, asin mga komunidad na lubog pa sa baha. Iniyan presenteng kamugtakan na stangunyan sa probinsya ng Camarines Sur, makalis naman rapado ang Bagyong Christine sa Bicol Region. Dahilan kaini, wala tuuna nga nag-agrangay nin pagkagutom. Asin kawaranin malinig na tubig inumon, partikular na sa munisipalidad nin Baaw, Nabua, asin Minalabak. Huli kaini, daiman naguuntok ang Ako Bicol Party List sa pagtaong asistensya sa mga kababayan niyatong pirit na nagbabangon sa ibong kansiring na sitwasyon. Kan nakaaging simana kan saro-sarong binisita kan Ako Bicol team ang mga naunang bitan ng panuwaan. Hatod ang relief goods na dawa papaano makahipno sa mga pangangaipo kan mga apektado pang pamilya duman. Sa Ako Bicol Party List po, nagpapasalamat po kami dahil dakulang tabang po ini para sa Samuya, sa sumpay buhay mi po sa Arpang Araal daw. Malaki po ang apekto ng namin kasi baha napakataas ba. So wala kaming hanap buhay. So nagpapasalamat ako dahil na kami ng party list. So malaking tulong po sa amin ito. Canned goods, kape, gatas, asukar, 10 kilong bagas, hygiene kits asin mineral water ang pigpanaokan partido. Sigun kay Mayor Anthony Reyes sa Sinabwa Vice Mayor Marisa Velitario How, dakulaw na bagay ang inisyatibong inikan Ako Bicol Party List na pinamamayuhan ni Congressman Elizaldico urog na sa saindang mga konstituente. Ngunyan pong aldaw, tinap ko na po ang DSWD, pati ang Ako Bicol, nagtabang na naman, mananaw po ng food pack. Kasugma po, through RMN, kay Sir Patrick Foundation na nagtabang po sa Intiruman na Barangay Cambanuan. Dahil na po ako magpaparalo, liwat, Congressman Saldico, Speaker Romualdez, through BBM, President, salamatan pong maray sa Indo. Mabuhay po kamo, salamat po. I hope na ang satuyang mga namamanwaan mamatian ninda na kita gabos digdi sa banwaan sabay-sabay ang satuyang pagbangon after kang satuyang kalamidad na experience, and ang pinaka-importante kaini naigwa kita ning katabang sa good kasurog sa mga arog kaining kadipisilan, iyo yan ang Ako Bicol Party List. Apwera sa mga food items, nagdunarman ang partido nin mga rubber boats sa tulong na sambit na banwaan. Mientras tanto, naging posible man ang relief operations na pagkukondusir kan partido sa pakikipagtabangan ni House Speaker Martin Romualdez. Sa ngunyan, padagos man giraray ang Ako Bicol Party List sa pag-inguan na makapagatod din tabang sa mga lugar na pinadapa asin panalubog sa baha kan Bagyong Christine. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lubea.